Kuku andar ya tama. Kuku andar baba. Risarwi, nok thangwi, takho, godna kangwi, rakma roya khe langta khlaiwi white thangwi ridi nok. A bura kohoi o naitug phuru khe saimano nw a chimlang. Bura kohoi chimlang no de. Thui, hai botor no sai. Rang le gorom bole, nini rang tongma bini ha. Hwnkhe phainai bwskang mas ni 8 tarigo nwng Kalbari video khaimanani bole. Saboni Kailaibari? Nusukni de nwsajwkni? Hoi, ba, nwng tam khai tongsa lama bagan bolong kuchugo? Ba, nwng ani yago se rang najak khe nwng tai oino chwla bai se guri tongkho. Tamo ang rang tongkha se se phone tongo. Hi hi na di. Ang bai se phadi. Jang e sum se phone guri nai ya. Pen pen khok rw nai. Tei tang ba, tei tang thok mani ni. Tong rw di thani. Tei tang tong rw di. Tang tong rw de. Oi. Bwrwi khe gurkhe ble. O, yaro bo mirka berang se man kham di. Bo Tulung Tulung News Channel borok bagwi se bo thwima kwlai u sir. Social media o ani mwkhang mang nukjakna nangana. Chini borom gwnang. Sir Thokor onek bwkha kaham maya gwnang. Yar haile buino thokong markha ram nango. Tao na di, nwng datino kok rok sai mannai. I kubino nono ang puila simi nukya da. Aphuru simi ani bwkha bola sai thaka. Kobor khai rwkha ano nwng hamjakma rwo. Twlang thangkha ani khano nwng hamjakma rwo. Doctor sao bo kokma sino hwnwi nai. Kokma khang kele bo be rwphai rwphai sinai bo. Bo kokma be sini swkang no. Chwng bono paima khibilainai. Suno totra kanwi, suno kanwi. Tei jaga mo tei, tei, ha? Ang thokok ya. Wa, nung bwrwi nukha hwnkhe haino wari wari kok twi ya phajama hai pa. Nailai bini mwkhang se.